kialpi en lehang, a lamdang mahmah pen leitung khangto tektek napi in gilkial tam semsem hi. Tua lamdang mahmah leitung ah maw. Leitung pen khantoh lam manawh mahmah napi in gilkialna tam semsem hi. In kuama zak loh kalin ei mite bek i zak ding bangin gen ni ci leh, a taktakah ei teng pen ki-it kingai lo a, a kikhen hi zenzen loin i gilkial man bekbek ahi ve. Aina le in ci mai leng gam thumna khong i cih kei hang i khamtung zah a i nopsak nading om lo ahi ve. Sita leng kihawh thei mengmeng lo. Kei bang ka sanggampa Tulsa om inah, i pa sih lai hong giak zo a om na ka cih leh, i vengte Tungzang naupang khat hong giak ci leh lai ve maw. A dang kuamah pai man lo, op ngah lo hi ziau maw kai. A taktakah ei kiang pen a nuam lua hi inah, khat cina le inn dima kigiahpih, a kisap le lo kuan lo kiompih, kivui liailiai maw taw. Tun a tomin gen leng no bang si zenzen leu cin, na khan sungah na luang uh a om dih peuhmah lo uh ah, zikhe tai-ah hong kikoih dingin, siate nah sihvui hun ding hong siauh saksak dingin a ut le kha khat bang ngak thei. Tua sung teng no misi nei hi kei ding, a gei a la tu thei lo. Kuaman la nisima no hawh zonzon zo lo ding, a kha a sim hi maw kai ci. Vui thei ni ei cih cianga kiphawng kik sanin, a tua ma bang nasem kuankuan phot zawzen. Misi nei taleng nasem kuankuan phot zawzen. A nuam hi zenzen lo ahi ve tua leitung khankhat nuntak pen. Ahi hanga nuamta kei leh bang hanga kipaikhia tantan hiam cileh, i gilkial man ahi ve. I sang siam hia? I gilkial man bekbek ahi ve maw? Bang hang, i gamah an kham lo hi ve hang, i zonsa kine thei lo. Tu laitak lian bang Kawl a pen ke tuat dih ni. Payante ni tha 5000. Kal khat a ni guk kuan le bangzah ngah, 30000. 30000 kingai ve. Tua pen Zovak tawi khat lei le 29000. Bangzah val, 1000 sehsuah zong cing lo. Pasal khat in ah datsi thun het loin kal khat na sem le Zovak tawi khat zo pan. Tua mana ei a pusuak tantan nuam pen hi ci-a kipusuak hi lo ahi ve. Aia le nuam pen hi ci-a kipusuak hi zenzen, i gilkial man hi ei guai. Zomite gilkial kei leng hizah pusuak dek lo ding e. Hih lai-a i nek bang i khua i nek tak kua paikhia nuam deuh mah tawh. I u i nau i pi pu teng tawh kiom hi ven. I gilkial hi mawk ahi ve guai. Tun Kawl bangah antang ip khat ko 70,000 a na ne hi ung e. Pawlpiten khasum teng khat khat khawng pian mah tawh. Sehsuah khenin antang ip khat lei leng a man ahi ve. Maw, i chini tua dan. Buh man lian bang bel ip khat 120 hi e. Buh man. I neu lai-ah i pi puten antang hai khat khamtawi khat tawh kikhek ding a ci. Tua lai-in antang hai khat, tua lai-ah khamtawi khat 100 man kei lai-in teh. I pu i paten a gen lai-in maw. Kei kum 47 pha ci leng, ka neu lai-ah ka pan ka sial uh a ki hi cih tan khat a zuak 700 khawng hi ve. Kawlgam 700. Mali hi peuhmah. Ka neu lai-a sial hi ciah khat 700 kikhawng hi ven. Tun antang ip khat 120. Ni tha 5000, a kong khat 29000. Tua val bang gilkial gen nawn kul dia. Maranatha, Jesu hong pai mengmeng in cih dih lo ngal a dang om nawn lo. Amen. Amen. Na sang siam uh hia? Ko ka pawlpite bang uh pen a pasal khualzinte a zite nipi ning kikhawm ngam nawn lo. Kikhop kala vok mang hi maw kai. Ka pawlpi tau nih mang khin vok. Khat tuk li nih a nih a kigu. Kikhop kal. Vok mang, tuipam mang, meikhau mang. A sungah cini teng kideih hi lel. Man thei man mawh mang, bang hang gilkial man e. Tun ka veng khawng uh maw, meikhau khempeuh long kivawh. Huih nung le ging zuahzuah. Zana a gil le bel phek kidelh lian. Natmei kidet. Ko veng bang inn khat in ah ciang a pum maw, hih tan khat tek nei ding. Ana i ve veng ana. Phit mut ding khat tek kem ding. Zana gutang paina le mut lian ding, veng tanga kidelh ding. A kici kei. Bang hang? A sinsia pen tengin a gui lo. Nek ding om nawn lo. Samaria ah gilkial luat ciangah a tate sa nangawn nei ven. Aina, tua pen a sinsia teng hi lo a gilkial lua. Hei ciangah gilkial kialpi tung ding cih khawng bel mundang gamdang et kul kei, ei teng zong kial a tun mana hih lai a tung hi hang e. Na sang siam uh hia? Tua hi ciangah hih pen a tung lua. Zilhlin nai cih leuleu ciangah hong en leu cin, kei pumpi sungah bangteng phuaihsi pong om hiam cih leh sin, lungtang, kal, gilpi, gilzang, a vekpi-a sisan tawh tui tawh phuaihsi pong om ahi ve. Tua lakah ka si pen thawl khat paikhia leh ka pumpi in nai nawn kei leh ling ahi ve. Na telsiam uh hia? Bang hanga zin hih zah a ling hiam cih leh hih leitung pen Pasian in a phuaihsi pong pen mantakah a phuaih hi inah, zinan tawh, paramia tawh, ciauhseng tawh, suang meihol tawh cih banga phuaihsi pong mantakah a koih a cidam mahmah leitung pen. Tun leitung in bangteng lakhia, zinan lakhia, ciauhmitui lakhia, ciauhseng lakhia, diamond lakhia, na telsiam uh hia? Leitung pen a si a sa khempeuh kilakhia in hawm lua ta ih cianga a ling ziahziah hi. I tel hia? Tua hi ciah hih leitung pen a cidam ding na sak leh nak cidam nawn lo. Hei, lungmuang in om hithiat ken, na tenna leitung kip lo ding a ci ve. Nak kip lo lo mahmah ding. Hih leitung pen Pasian in phuaihsi pong mantakah a bawl hi. Tun zinan bangzah kilakhia hiam? Kitel lo, nisima bangzah kizang mah tawh. Gas kilakhia, ciauhmitui kilakhia, diamond kilakhia, ciauhseng kilakhia. Leitang pen a sin a lungteng kilakhia ta. I telsiam hia? Leitang in zong data nei ahi ve maw? A sin a lungteng kilakhia to mang ahih cianga ling ziahziah. Tua pen zilling kici ahi ve. Zilling. Tua ciah hih na tenna leitung bel ling semsem ding hi ei. Kiphet lo ding. Hong nasia semsem ding ve zilling pen. Topa Jesu si-a zilling pen leitungah a khatvei a linna hi ci. Tua pana kum 100 hala khatvei a ling, kum 10 hala ling, tun ni khata leitungah nga vei guk vei a tawm pen ling ta. Tua pen leitung i a sin a lungteng kilakhia ta. Na sang siam uh hia? Zillinna tua dana pai hi. Ki-itna kiam ding cih guai kiam na sa uh hia le? Koi kikum ding nei, ki-itna kiam na sa uh hia? Dena ka cih dana nidanga a kitawng pen kua teng? Ezi le Tuiphum kitawng, Alsi le Tuiphum kitawng, bang hang? Upna vai-a kitawng ahi ve. Tun tua dan ahi nawn na. Hi nawn, hi nawn lo. Kua le kua kitawng? Ezi le ezi kitawng. Seven Day le Seven Day kitawng. Tuiphum le Tuiphum kitawng. I telsiam hia? Tun Tuiphumte bang a Tuiphum veve pen Tuiphum taktak tawh min, ZBCM taktak tawh mi pongmawh a nia Tuiphum ahi ve. Aina a kitolh laitak bang uh nasia mahmah. ZBCM te bang khasia lua. Topa a ci hong dam nak leh ci. Topa a ci hong dam nak leh ci. Nak khasiat lua. Tuiphum le Tuiphum kitawng. SDA te zong tua bang mai ve. Conference le mission aina lawmte zong zum mah kikhia ziahziah. Ke a dang e. Laipiante nangawn hi. Siangsawn le Laipian a kitawng lo peuhmah lo. AG te nangawn te a khapai pen i cih leh tun khua khat ah AG nih ta om to lengleng se. A khuapi lah hi peuhmah lo maw taw. Tua pen a tawpah i thei deuh ki-itna kiam maw? Ki-itna a kiam ahi ve. Lai Siangtho tangtung hi cih ding hi mai e. I zangsiam hia? Ki-itna kiam. Bawlsiatna hi bel zong zazel ni ei guai. India gam khawng ah, Nepal gam khawng ah, IS te cih khawng maw taw. Tapidaw bawlsiatna tampi om in teh, tua Turkey bang pen zin hih zahtakah a linna pen nidanga tapidawte bawlsia mahmah hi ci-a bawlsiatna khawng kilak ziahziah in. Gal kidona zong gen kul vet lo maw taw, ei zong gal lau a tai zong om hang maw taw. In nidanga Japan gal bel i pu i paten tangthu ang gen hi in, tua gal bel Japan gal hi kei, pong neh takuah a ci. Lettui a i sin hi mawk in ah. Tua zong gen om vet kei, pulnatna i cih zong. Nidanga khua khat ah pulnatna om le tung zavat natna khawng cin. Tun bel gambup hi mawk in, leitung bup hi mawk in, Covid cih bel leitung bup hi in ah. Covid hanga bangzah si ta le guai? Teng 50. Tua zong a leitung i a confirm hi bek in, a tua lo a si zong tampi om ding maw? Kawlzang bekbek ah ni khat a 100 hong kivui taktakte bel i ci liap veve sa mai ve maw? In ko bang ka pawlpite khat uh hong si mawk ahih cianga, pastor i cih pen bel nuaw nidanga hong kisimmawh hang tua taktakte bel kisai veve sa maw? Kuamah pai ngam lo, ei pai kul hi ta maw? Uniform silh, va pai vui loh phamawh, va vui kai ve uh. Singlamteh kiphut man lo. A hankhuk bawlten ni khata a bawl, ni khata daih lo. Zan haka zan thapai-a bawl. Singlamteh, Sia Do Khupi a sanggam a upa Sia Cin Mung bang a sih lai-a, a singlamteh ki-at man lo, amah kivui phot, a zingte singlamteh nung puak. Hi ta zen ahi ve. Pulnatna i cih pen. Tua ahih cianga Lai Siangtho ah a negative in gen ta leh, a positive in gen ta leh, a vekpi ah a tung lo khat zong om kei ve aw maw? Tua ahih manin nang na khamuangna hia cih khong kidot khekkhek ding ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na sang siam uh hia leh? Gal kidona zong paipai lai ding mah taw. Hong paipai hang phuaih nih hong hi ziau ding ahi ve. Ukraine le Russia i ciang leitung bup a lang Ukraine hong om ding, a lang Russia hong om ding, Sel le Taiwan i ci hang Taiwan a langah hong om ding, Sente a langah hong om ziau ding. Leitung bup khen niang kisuah lianlian dingin a sawtna cianga nuclear natna hong leng dingin, tua khit cianga dena Zekhariah Lai Siangtho sunga i natna teng hong tung ding hi ei. Late 91 i sim hang lem nawn lo thei maw? Kisi thei hi. Tua ahih cianga sih loh sawm tentan kenla, ka sihte kua pai ding cih khamuan sawm lecin. Halleluiah. Tua hong gen nuam zaw kai ve. Amen. Ke a nihna hong zui dih uh le, Thessalonika masa lian 5. Na zui ziahziah uh guai, Pasian kammal hi ei, i na zong sim khol lo dih te maw? Thessalonika masa lian 5, a neu 1 pan. Hun nunung ciangin mite in Leitung pen nuam mahmah hi. Na khempeuh kicing hi. Kisapna om nawn lo hi. A cih ciangin beina hong tung ding hi. Hih pen negative tawh gen ahi na, hih in positive tawh gen ahi. Tua leh hih en leuleu ni ei leh, na neu lai uh leh tu laitak leitung koi nuamsa zaw no? Na neu lai-a tua na nekte na ne na? Tua na zatte na zang na? Zang lo. Koi nuam zaw a? Ka neu lai-a sikote khe tawh pai hi ve. Hi mah lo hia? Tun khe tawh i kipai nawn na? Pai nawn lo. US tate nangawn siko nuam leng tua in hong nusia ei, en o hia? Hi mawk ei. Kei neu lai-a si a kikoh cianga khe tawh kipai ngiatngiat. Sun le zan ciam lo, dat mei de a khe tawh kipai. I neu lai-a guai buh si ne lo kua teng na om ua? Kei khan gual kua teng na om uh hiam o? Kei khan gual na om uh hiam o? Buh si ne lo kua teng. Kei ka neu lai-a nipi zing bek buh si ne kha ka hi aw. Tua buh si nek di lawp luan. Sani ni zan peuhmah ihmu ngei lo. Ci thak kikhuatkhuat, kikhuatkhuat. I lungsim sungah Lai Siangtho hong suak e. Zingsang ciangah ka nek ding an ka ngaihsutte tu laitakah ka thuak gimnate gen tham ka sa kei hi. Buh si kiduh luai ven. Ka mangngilh thei vet lo, Sia Thawng No Falam sang ka e. A khua nong ciah sang khak teh, ka naute an dingah a kihuan buh si hai nih kihuan. A Sia Thawng No in ka pi vak kal a ne daidai maw kai. Kei lang sawl lo. Duh lua kisa a gal pana cilvalhna tawh amen pek e. A Sia Thawng No in hong sawl mahmah lo, amah ken ne daidai. A lang a nek khit teh koih lian. Vak kei o ci, hong vaksak lo a gei ang tusak. A man nang phanphan. Tua le ka pi a vak hong tun cianga, a man en giaugiau hi de ve, ka pi vak hong tun cianga, na nau an va ne pak o a cial lai teng cing sawl. En tua thei lo. Nau an ne dia pai. A bel i lem kimkiam tak le ka ping tung lian. Bang dinga na nau an ne ci ka lung khesuk lian nan. Kam khat zong ken ne nai lo. A tua le ka pi na bel a hon le bei dek ta kai cianga na gai ve le ci le. Nui. Ka pa thawng ai ve ci leng la dente ba gen ci leuleu dei cianga tua la ci ngam nawn lo. Siattutna teng a man tua in lem a ci na. Kei siattutna teng a ngah hi lian. Ka neu lai buh sia ne kha lo hi nge. Ka nun vaimim khong a suk cianga a tangneu teng hong kholsakin buh sia hong huansak. Buh si hi teitei ken vam sia maw. Hong huansak, hong khitsak. Tua khua kilawm mahmah. Pau sia loh guai tun. I duh loh pen aksa hi zen ve. Amen. Veve a, aina, aina. No teng bang mali na tunu teng na mel uh kilaih vial ai ve. Thangmual khawng om leng hi ci het lo dih ven maw. Tua hi ciangah leitung pen nuam maw nuam lo? Nuam. Nuam ci hang ei. Aina. Nuam ci peuh ni ei. A nuam mai lo hia leh. Vak leng zong mei leng zui nong hang a maw daw. Mei leng zui nong mawtaw zui sam hi veng maw daw. A nuam e. Na khanah tui kihong, tui tawi kul lo hi sa mai ve maw. Hi mah lo hia leh. Ka lai i khualam tua dan kingah lopi mah tawh tui a kitawi tangtang. Kei ka paina lakah Dalkhai khuathak le Suangbem bang tui haksa pha deuh e. Nupa pen enkhawm lian leng a zi ham suah zaw den ahi ve. A bang hangah le ka cih leh a tui tawina gim lua ci. a zite uh maw. Taulengte bel a pasalte hong tawi zaw in maw. Tuate bel a zi na no suah zaw deuh in. Tua lote bel a zite uh ham suah kei. Tui kitawi ngekngek tun tui i tawina tawi lo. Pei ziauziau. Aina. Hi sing pua nawn lo, gas sai ziauziau. Tua ciah leitung pen nuam maw nuam lo? Nuam. Nuam mahmah ei na cih laitaka hong pai ding hi ci ei. Tua na theih khol kul hi. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Amen. Tel maw guai? A nihna hong zui uh leh na khempeuh kicing. Bangteng kicing? Na khempeuh kicing ci ei. A kicing lo a om lai hia? Bang cih nawn hi, den a i gen khin ven. Numei van pasal van nangawn kizuak hi ven. A kicing lo bang om ai a? Zi mu zaw kei le tua lei thei hi sa mai. Zaw zen tang. Leitung kicin dan pen. Numeite khong i lupna khanah daitah na ci uh leh mawk lup lo lawmte zi paipai ai ve phone pan. Nik khong na en en uh. Khedap khong na en en uh. Daitah na ci leh sum bei mahmah hi. Tua zi pai ding pen khe tawh pai kul peuhmah lo ai na. Thal lupsa zi kipai hi sin. Na khempeuh a kicin dan. Na theih kei uh leh a sawt lo a Mali khawng zong online pan tuibuk khawng kizuak dia. Kei thawl khat. Na inn nambat pia le cin zingsangte thawl khat hong tung lian hi. Hi mai zen ai ve maw? Ai na le. Lawmte lupna tung pana zi pai. Zangkong a van en hi mawk ai. Malaysia pana Zangkong a van en en hi mawk. Tua order ziau le kal khat ang tung hi mawk ai. Hi mah lo hia le? Tua hi mawk ai. Tua hi cianga na khempeuh kicing hi ve aw lamdang. Leitung pen maw? Na khempeuh kicing. A nuai ang zui vo, kisapna om nawn lo ci vo. Bang om nawn lo? Kisap peuhmah om lo. I phone ah a nai hong lak. Gamdang bang hileh maw, Aussie bang hileh, i pusuah dite i phone en leng, tua zat kuata guah zu ding nai tua zah a, tua zat kuata tua zah a nisa ding, tua zat kuata degree tua zah hi ding. A vekpi a zat kuat tawh lak hi. Ei, pama guah zuk tua kei, kawl lukhung keng vo kici zen hi. Leitung pen a lamdang dan. I khualam banga zingsanga nisa lele cia pumpai cih bang om lo. Lawmten phone en ziauziau. Nitaklam nai 2 a guah zu ding ci, ei nai 2 a tung nai lo ding. Kawl lukhu keng ni. I mawkai ve leitung. Tua dan hong piante Lai Siangtho in bang ci? Na khempeuh kicing hi, a kicih ciangin haitat nawn kei unla pilvang un, nai hi ci ei. Amen. Amen. I sang siam hia? Tua dan ahi. A tawhpat ci leng Pasian i khemkhem lai ahi ve, leitung zong kikhem thei nawn. Tun gamdang bang ci leng mawtaw tawh i pai cianga, hiah speed 40 tawh tai ding, hiah 50 tawh, hiah 100 tawh, hiah 70 tawh, a speed kisuang zihziah ahi. Tua pen i tai cianga palik om lo cih banga hamzena i tai khak leh i mai-ah camera khatin phaksa i mawtaw zaih ziau in i inn a lai khat hong tung le lai. Tua munah speed 50 tai ding pen 60 a tai na hih manin 300 zumang puak in ci zia. Na puak kei leh na social kia ding. Leitung kikhem thei nawn lo. Gam thupite bang tua zukam nama accident te a kumpin koici kep zen hiam cih leh a mawtaw a paih khat thuahsak. Tua pen mawtaw tawh honga a start ding cianga a paih mut lo a, a sia thing thei lo. Tua a paih a mutte zu a nam leh a setin hing lo ding hi mawk ahi ve. Tua paih om hi ei lamdang. Tua hi ciangah zukam nam peuhmah in mawtaw a hawl lo dinga, tua zu tawh accident satte bawl lian uh ahi ve. Tua phadawm lai. Khatkhatte a hak kawmah kat neu khat hensak in. Tua a kat le a zum kizom e. A dawn zahzah a thawl pen a kat in huan a puak lianlian. Kei bang pastor di, ta dia deih kai ve tua maw. Pawlpi i muanmawh zaw deuhdeuh koih vial ding ina. Zum pana computer ten. Ka laisai khai a thawl nia dawn ve le ci a te. Hua lai a nu cingin zong bia na vat ve le ci. Zum pana tua dana leitung kikhem thei nawn lo hi ei. A kikhem thei lai khat bek om, Pasian bek. Pasian bek a khem lai hi hang ei. Leitung zong kikhem thei nawn vet lo. Guai, na um uh hia le? Na um uh hia? Ke passport tawh a pai lo, a paite tam, a pai lo vive pian hi ngel ve ni. Tun passport tawh khual i zin ciang immigration zumah i khut tegel scan ahi ve maw? Tua scan ahih ciangah i mittang hong sep uh ahi ve maw? Tua pen bangzah dongah a tong uh hiam cih leh, US te khat mi that in ah, a thah khit ciang kuama theih ma pheksa Aussie leng vingveng. Aussie ah kum 5 tengin citizen ngah. Citizen a ngah ciangah Aussie passport bawlin, Aussie passport tawh US ah kum 5 khit ciangah va ciah to in, a inn a lo teng zuak dingah a va ciah to leh, New York a tun ciangah a khut ahi cih lianteh, lawmten ama kum 5 a thupiang pen ahi a khut le a mit tawh na sep ahih ciangah kolbulh lian ahi ve New York ah. Leitung kikhem thei nawn vet lo. En Pasian khem sawmsawm lai maw? Tua bel auh mahmah ding ahi ve. I sang siam hia? Tua ahih manin nuam mahmah hi. Na khempeuh kicing hi. Kisapna bangmah om nawn lo hi. A kicih laitakin beina hun hong tung ding hi. Tua ahih ciangah a negative teng la tangtung, a positive teng la tangtung. En, ei a dinga bel i ngak ding khat zong om nawn lo. Theite lah a hiangmeng a tehno ta. Tua ciangah khai lah huah leimong dongah kituh khin ta. Aina, a lak hun hong tung ta, 666 hong nai ta, rapture i mai-ah hong om ta ahih manin. Tu suna ka message pen bang hiam cih leh, kigingkhol hun ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Kigingkhol hun ta hi. Tua ka thu ngial ning in ah, a tawpna thu ngen khawm ni. Ken bang hangah Khristian lak mah tua teng hong gen taltal ka hiam cih leh, Pasian hehpihna tawh crusade bawl mun mahmah e. Mun 400 bang Topan hong zangsak ta, kum 20 sungah. Ka bawlcil lai le a nunung lam kibang nawn lo ka lungsim. Ka bawlcil lai-a pen bang ci, lawhcing kisa mahmah ka hi ve kei. Bang hang, mun khat pai leng teci pang 50 50, 66 om ahih ciang. En tua teng gup nga a sa hian na tuantuan ahih ciang mah tawh. Lawhcing kisa kei. Ahi hang ka bawlbawl teh ka theih bel. A ei pai a 50 piangthak. I nung a Sia CK Khai pai 50 mah piangthak. Sia CK Kham pai 50 piangthak. Sia Thang Khan Thawn pai 50 piangthak. A vek a bangzah pha, 500. A khuazang ua 300 bek pha. Tuate ka lungkham ahi ve. Ka lungkham mawk ahi ve. Hi mah lo hia? A Sia CK Khai lawhcing, Sia CK Kham lawhcing, Sia Thang Khan Thawn lawhcing, a Sia Thang Lam Mung lawhcing, Sia Khawm Lian Sum lawhcing kei. A vek ua lawhsam khat zong om lo. Ka laisai kei pai a maw tua kikhel ci kei. Ei pai leng tua teng mah ei pai ciang kikhel leuleu. Tua ciang bel, sorry, ama a ka sayan teng khempeuh phiat kai ve. Ken dia li nei sitset e. Teci pang tua la tua zah, tua la tua zah ka ci. A vek a phiat. Sorry Topa, kei sayan le nang sayan kibang kenteh a ci ta kai ve. Aina, kei sayan le Pasian sayan nak kibat loh dih ve. Gospel pai zahzah lawhcing kei maw? A sia si kei khai mat kua teng hi a, a kei mat kua teng hi mawk ding ci. A 300 laka piangthak 500 phai maw gaih cia maw? Tua teng. A tua le tun piang a khamangthang om nawn lo maw ci leng. Khamangthang na om lai veve. A vek ua piangthak hi tuan lo. Tua hi ve ka lungkhamna. Hun nunung hi kong cih ngaungauna tua hi ve. Amen. Amen. Na sang siam uh hia? Tua hi cianga tua i thunget ma a kong gen nop pen, Lalnunsang in ah ka pianthak ma kha 10 sung thusuak ngah ing ci ngiau maw kai. Ken tua khong zong dahhuai sa kai ve maw? Piangthak nai lo. Thusuak ngah ing ci maw kai. Kha nasem a ka vak ci maw kai. Ka pianthak cianga tua kha 10 sung pen a piangthak lo ka hih lam kitel pan ing ci. A yang tu dong a piangthak lo hi le bel a piangthak kisa ding e amah. Na telsiam uh hia? Tua hi cianga ken ka paina thusuak nei a kha nasem a vakvakte zong kisit un a ci ta kai ve. Halleluiah. Kha nasem a vakvak tong kisit un. Hun hi, i hun in hong pia ta hi maw? Ni tum kuan ta hi. I geihsong nai hi leitung pen. Thusuak a ka vak ci maw kai. Tuate piangthak pan ing ci maw kai. Bang ci lai? Ka pianthak khit teh nungak thum thungen dingin hong pai. Thu ka ngetsak le kamtuam ngah. A yang a kamtuam pen Pasian kiang pan hi loin dawi kiang pan ahih lam Kha Siangtho in hong telsak ci lai. Guai, nidang khong kamtuam ngah ing cia teci kipang kei mate. Tun kamtuam ngah ing cia teci pang la om lo, i veka ngah lel hi ang ei. A music ging peuh le kamtuam ngah kei maw, kei ve veka maw, tua pen. Tua pen saih, saih. A saih khial diam ka cihna khat om ahi ve. Amen. Na sang siam uh hia? Gentehna, hia thu ngen ding. Ken kamtuam ngai ngei, tu tung cia teci pang vava khong om le bel kician ding ahi ve maw? Aina, tun tua hi se lo. A music pai peuh le kamtuam ngah lo om lo ve. Cia thawn in nunga Zomi khulsei lai-a a gen kei zong na ngai zel e. Nidanga i lamte sit hi ci e. Tulai tuh hi ci. Nidanga i kamtuamte sit hi ci. I khanlawh cil lai khonga i lamte khong sit mahmah e. I suahtak cil hi maw, kai ca kuamah zong ki-en ngam loin mitsi ve fak ki-am lam mang inah haivai mahmah ta le sit ahi ve. Maw, haivai mahmah ta le sit ahi ve. Khatkhatte bang a ha khong kitum tan kha kei in mah tawh. Sit lai ve, sit ahi ve. Zume, mitsi cipu. Haivai tawh kibang na pen sit zaw hi. Tulai-a te bel ha kituan kha ci om baih lo. Phone mek kawm khawng a lam hi ve om. CDC, DC. A message khawng khak khak kawm thei ahi ve. CDC, DC, DC. La, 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 la. Hong kino ma, hong kino. La, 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 CDC, CDC. Ka ci a na hi ve aw. Zawzen mahmah i sinial ta zongin Lukpi thungente zong nidang khawng a te si tai aw. A kisap le an khawng tang suk ziau. Ne lo cip mawk ai. Tulai a te tuai nawn lo. A thup a piak kawma manbawng khawng et saksak mawk ai. Topa Pasian na tanu thupha pia in cin a buaih man teng khawng uh en en a gawldok kei in. Hi na sa pian uh hia? Hi pian pian hiang e. Tuh maw kei ve, tuh maw kei ve. I phat le phat ding. Ei a pen tabaw ta hia tam e. Sidi, sidi, ci, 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 ci. Aircon khawng en en mawk in. Sidi, di, di, di. A aircon mang khan sai na. Sidi, sidi, di, di, di. Zawzen mahmah. Zomite. Ka nuih hang bel ka lutang a nai ve. Sa mute maw, sa. A tuh om hi kithei ahi ve. Italia. Gup ngah teci pang khawng zong maw. A si tom e. Pau zong pau thei lo a hong kap masa hi zawzen ahi ve tuate. Lau pipi. A khitui khawng nul. Kei pen. Cin a gen ding khawng thei nawn lo ai cia. Topa minthanna ngah ta hen. Pai. Sit mahmah hi ve. Ei bel tintua hi nan lo. Halleluiah. Tusun a siapa nong gen mah bangin ah ci sese. Satsat zawzen. Ute naute ngaihsut tak. Lalnunsang in maw, tua kamtuam a ngah teng pen Kha Siangtho pan ahi lo lam Topa nong telsak ci. Kei cih dan a bel praise and worship khawng pai dingin kha a kiat panglak le bel sermon zong kisam lo. Kinuai mang ding. A kiat kei le lah pum hanciam kei lo ding. Na sang siam uh hia? Ei leuleu pen i siam dan. A worship te limlimin a worship pai ma la hi sa ding, tua khit teh hih i sak, tang khat le sak kik i sak khit teh kha la lut ding cia song phiat thei uh hi ve aw tua. A Kha Siangtho nasep dih pa amau song phiat setset hi ve aw. Tua ciang khong lamdang sa kai ve. A kha in no makaih zaw maw, no kha makaih zaw ci kha. Gentehna guai Kha Siangtho sam ni ci dingin sam dingin a Kha Siangtho hong pai takpi le bel a Sia Thang Lam Mung gospel a na nei uh hang a na di zenzen lo. A Kha Siangtho sep dandan a sem mang lel di e. Amen. A yang a la kilawmsakna. Ta, nang tawh tonin pai leng bang kimat nuamna Topa na omna nuam hi. Hey, se de, se de, se de, se, che, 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 de, ti, de, ti. Hey, khat khat te ban minute nin sam lai cha, se de, se de, se de, se de, se de, che, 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 che. A minute a cil lian ciang a khawl ziau thei ve aw. Tua pen lamdang sa leuleu kai ve. Tulai bel ngaihsut tak hi ei guai. Amen. Kei bel a sit ka hiam, lawmten bel bawngnawi zong nam bangzah nei ai ta. Tuihel, tuihel 200. Tuihel loh 300, a sit 400, bangmah kihel lo 500 ci. Kha lasate lakah zong bel 200 man hon khat om kha ding ei ve maw. Na sang siam uh hia? 200 man hon khat om kha ding. Pawlkhat bang bel i lungsim zong tu nawn kei ve aw. Nal lua ta e, nal lua. Bang ci ding hia, a bawl nal lua e. En January tam luai lo dia maw. Ngal lo ta. A lungsim ah zong a tua dan om nawn lo. A thu zong ngaihsun nawn lo. A pum khat pen hi mang kei pangin. Sia Zi Khe Kham in ah ka tapa la sa in ah, lau nei lo, zawh nei lo a ci a. A thu zong ngaihsun nawn lo mah tawh. Hih gawp pang mang kei. A nupi pawlkhat ban, nong om loh ciang kei nuam lua ing a ci, a ci kei dan a mah tawh. A thu tungah zong om nawn lo kei maw pawlkhat pen. Lungkham huai mahmah hi e. Kha Siangtho in hong siansuah ngiat ta hen. Amen. Tua dan khong kisam ta hi ve tu hun ah maw. Halthakna kisam hi e. Amen. Tua ciang Lalnunsang in ah kamtuam tuh om hi maw. Thusuak tuh om hi ci hi ve maw. Tua ciang ah John Wesley in ah bang ci hi ta. Missionary ka pai khit teh piangthak pan ing ci lai ei maw. Missionary pai a ciah teh piangthak pan. A pianthak mah mission sem thei hi zawzen ahi ve maw. Tua khawngte tu lai-a pen om lo ding kici thei lo mawk ahih manin maw tawh. Tua pen kisiansuah ding. Topa bang le bang le hun nunung hi maw. Tua ahih manin a thak khanlawhna. Halleluiah. Halleluiah. A sit khanlawhna. Sia Thang Lam Mung tungtangah sawm za thupi kei. Khat a nawksuak ding khat thupi. Maw, aina le kei tutung hiah Siyente Sihzang teng sam masa pen hi na. Tua hong sap hotel pan hong lak uh cianga a president pa un bang hong ci hiam cih leh amau president pen full time a zang ngiat ahi ve. A president pa in ah, Sia Mung, kei maw lockdown sunga online a na thugenna pana a na thak hi ngei hong ci leu ahi ve. Khat bekin teci hong pang napi in thupi sa ka hi ve. Mataw, tua dan neu thupi ahi ve. Tua ahih manin ei teng lakah zong ken na sung kua hong khuah thei lo mataw. A Jesu mudah hi lo napi in khamuang thei lo cih khawng om e. Aina, tuate a Jesu pawlkhat pen a um lo kei hi lo napi in a hatte vangam kipia e amah le amah. A thanemte hell kipia zel e. Tu laitak bel si leng bel vangam ka tung tam maw peuh kici. Kei bang tua la awk ngei ka hi ve maw. Ka ngaihsut danah ka ci nadingin Pasian thu lungngaingai a si leng bel tun ngap pong ka hi ve. A yang accident vat a si leng bel tichia sa pha lo pong ka hi ve. Hi vat luai cia maw. Tua dan khawng zong Khristian sungah om hi ei guai. Tua ahih manin ki-imim kei ni mataw. Ina ei teng Topan tu sun hong kaikhawm ahih manin ah, Topa aw, nang na pianthak hi lo, na innkuanpihte hun nunung theite a hiang meng ta, a tehno ta, khuakhal hong tung ding hi ta. Tuate khai kituh khin ta, a lak hun hong tung ding hi ta ahih manin leitung pen kicing ta, kisap bangmah om nawn lo. A negative teng zong kicing, a positive teng zong kicing ahih manin a thak khanlawhna hong pia in cin i vekpi in a khatvei Topa mai zong khawm leng ut hang. Amen. Huai i tutna tek nusia ni mataw, Pasian zahtakna in ah a mai-ah khukdin ni in ah i innkuan ading, i mimal ading, i pawlpi ading mataw, i nam adingin ah khatvei Topa maipha zong khawm dih ni.